Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit, parey labitid. Prezidan Ramkalawan i fer kozri bilateral avek plizyer sef deta akote some Linyon Afriken. Serten sa bann sef deta i ofer Sesel labours, lezot i ofer pour annan plis korperasyon dan lalit kont trafik drog. Lakour Siprenm i rimann pour ankor 14 zour sa wityenm dimoun ki'n ganny arete an koneksyon avek ka 50 milyon dolar ki'n perdi. Lakour Siprenm in osi kontinyen avek zizman dan alegasyon mert en sitwayen Franse ki ti arive kot lotel Club Med. Lalwa cybercrime ki'n vin an fors le 1 Fevriye i ekspekte donn lotorite ki aplik lalwa plis baz legal pour fer lanket e posibilite prosekit serten lofans. Nou pas lo bann detay. Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki menm si i ti'n al partisip dan some Linyon Afriken, me par en vizit bilateral, Sesel in ganny led dan plizyer domenn atraver kozri ki'n fer avek son bann omolog Afriken. Kenya in ofer Sesel labours dan domenn lasante e lagrikiltir. Avek Letiopi, zot in dakor pour ranforsi korperasyon dan lalit kont trafik drog, sirtou lo erport, vi ki bokou dimoun ki ariv Sesel lo Ethiopian Airline i ganny tyonbo avek drog. Semenn pase, Prezidan ti dir ki de dimoun ti ganny arete, enn avek 100 boulet kokain e lot avek 83 boulet kokain ki zot ti'n anvale. Prezidan in fer sa bann deklarasyon lo son larive erport bomaten, sorti asiste 35yenm some Linyon Afriken Letiopi. Pour son premye partisipasyon dan some bann sef deta Linyon Afriken, Prezidan Wavel Ramkalawan i dir partisipasyon Sesel konman en pti zil i vreman enportan. Sa ti 35yenm some de zour Linyon Afriken ki'n terminen yer. Prezidan in ariv dan pei bomaten. Prezidan i azoute ki leksperyans ki li konman en sef deta in gannyen pou ed li dan fason ki i pran desizyon e vwar sitiyasyon lo sa kontinan. Prezidan Ramkalawan in osi anonse ki atraver konversasyon ki in fer avek plizyer sef deta Afriken, in ganny sa ki meyer pour Sesel. Minis Lagrikiltir ti'n demann mwan spesifikman pour abord sa size training nou bann dimoun an term livestock. E mon kapab anonse ki pou dir nou'n fini ganny serten scholarship pour nou anvoy nou bann dimoun Kenya pour al fer training. E sa i en keksoz ki deswit nou pou pran. E an menm tan osi, Minis Lagrikiltir, Minister Lagrikiltir i anvi entrodwir bann nouvo kalite kabri. E sa i osi lo nou azanda pour nou enport sa bann nouvo kalite kabri, e avek training ki nou dimoun i ava gannyen, nou ava osi kapab gannyen. Mon nouvo osi, se ki avek Kenya, serten training pour nou bann nurse. E la nou pe koz spesyalizasyon. Apre sa, nou'n koz lo sekirite maritim. Kenya avek Sesel i de zanmi, e nou'n met latet ansanm pour nou regard ki mannyer nou kapab anmenn sa konba kont drog. E la mon bezwen dir ki apard Kenya, kot nou'n koz lo sa size, Ethiopian Minister osi tou, mon'n koz lo la, akoz parey zot in sirman konnen, i annan bokou dimoun sorti lo kontinan ki pe vin Sesel lo Ethiopian Airlines avek bann boulet kokain prensipalman dan zot vant. Semenn pase la nou'n fek aret de dimoun. En madanm avek 100 boulet, en lot msye avek 83 boulet. So, i pou annan en korperasyon avek Ethiopia osi tou lo sa size, lo airport, pour nou kapab koup sa trade. Mon'n envit Prezidan Uhuru pour li vizit Sesel avan ki i termin son manda, e in aksepte lenvitasyon. Alors la nou pou travay lo kan ki i pou vini, e mon mazinen ki letan li ava vin Sesel, nou ava osi annan enn zot bann gran atlet ki ava akonpanny li pour sa vizit, pour donn nou bann zenn lankourazman. So, avek sa de prezidan, nou'n kapab abord bann size korperasyon, me apard sa, nou'n koz avek tou bann lezot prezidan pour ranforsi sa lanmitye, pour donn lankourazman kanmarad. Prezidan in osi adres kritik ki annan konsernan bann misyon ki i pe fer aletranze, ki i dir i enportan pour fer ki lavwa Sesel i pli byen ganny tande. E i azoute ki dan son labsans, bann diferan minister e lenstitisyon i kontinyen desarz zot bann rol e responsabilite. I enportan pour nou balans rol sef deta. Rol sef deta, se pour li regard pei, parski i sef legzekitif. Se pour li regarde ki mannyer pei i deroule. E pour fer sir ki pei pe swiv bann gran liny. Donk, se pour sa rezon ki nou annan bann minis ki pe ansarz tou bann diferan minister. E mwan ekspre, letan mon ti vin Prezidan, mon ti fer kler ki pour dir, mon pa pou pran en minister anba mon responsabilite. Mon pa pou pran Minister Lasante pour mwan apre ganny dir, be, COVID, mwan mon pa la pour mwan donn direksyon. Non, mon annan en minis lasante. Donk, i annan sa kote lokal, kot bann minis, sakenn i pe kouver son minister, e byensir, mon annan en vis prezidan. Konman en prezidan, sa prezidan i ganny rekonnet konman sa figir sa pei Sesel. E alor, si Sesel pa reprezante, pei li menm li son reprezantasyon i desann lo en lot nivo. E se pour sa rezon ki i annan bann some pour sef deta, pour montre ki pour dir bann sef deta kantmenm i ganny rekonnet lo sa lot nivo. E pour ou kapab ganny reprezante, ou bezwen vwayaze. Me ou pa abize. Sa vizit la, sa se ti pa en vizit bilateral la, kot nou pe al rod serten led spesifik, se ti en some lo nivo Lafrik pour nou regard bann size. Me i annan bann lezot, bann vizit bilateral. Kot, parey ou konnen, dan bann vizit ki mon'n fer, tanzantan mon'n retourn avek keksoz. Me la, menm si pa ti en vizit bilateral, mon'n kapab retourn avek en pe scholarship pour nou bann dimoun. Anmenmtan osi, mon bezwen dir avek Seselwa ki bann demann pour reprezantasyon Sesel i pe ogmante, spesyalman la ki lemonn pe koz lo sanzman klimatik. E apre COP26, nou'n fer tande nou lavwa. Nou'n dir ki nou bann zil pou disparet, rise in sea level, bann pei endistriyalize, ensidswit. E la aprezan, Sesel konman en pti pei an vwa de devlopman, bann lezot pei an vwa de devlopman, zot konnen ki pour dir zot annan en lavwa for, zot pe koste avek nou. E la mon bezwen dir ki byento, i annan en lot rankont ki mon'n ganny envite, kot pou regard tou bann pei, bann zil Pasifik, Mediterane ek Losean Endyen. E ki mannyer mon konpran zot anvi donn mwan en responsabilite tou. Sa ve dir ou pa zis pe al get lakours, apre parey, al manze parey i annan pe dir. Si letan ou pe regard lakours, ou zwenn sa sef deta e i donn ou 50 000 vaksen, i vo lapenn get en lakours. E Prezidan in osi reponn kestyon zournalis lo lezot size ki pe preokip pei. Nou pran sa interview avek Prezidan, sa bout kot i koz lo bann size pertinan dan pei pli tar dan bilten. Lakour Siprenm in rimann pour ankor 14 zour sa wityenm dimoun ki'n ganny arete an koneksyon avek lanket dan sa 50 milyon dolar ki'n disparet. Sef Ziz Ronnie Govinden ti aksepte bann largiman avoka Komisyon Anti-Koripsyon ki sa madanm 41 an i en risk pour lanket ki pe kontinyen si i ganny large lo kosyon. Desizyon Sef Ziz Govinden i swiv largiman ki avoka Komisyon Anthony Juliette e en zofisye ki fer lanket e ki travay kot Komisyon Anti-Koripsyon, Patrick Humphrey, ti prezant an kour bomaten. Msye Humphrey ti temwanye ki pandan en lafouy ki ti fer le 20 mwan pase dan bann biro Intelvision e Capital Trading, zot ti sezi plizyer levidans dan biro sa sispe. Parmi i dokiman kot Mukesh Valabhji in donn li pouvwar legal lo son bann kont labank e bann lakonpannyen ki lo non Msye Valabhji. Zot in osi vwar dokiman ki montre ki an 2016, sa madanm 41 an ti aste par lo lapar Mukesh Valabhji atraver en lakonpannyen baze Sengapour pour 4 milyon dolar. Dapre afidavit ki'n prezante an kour, Msye Valabhji ti esey aste sa bann par li menm. Me bann lotorite finansyel lye avek sa tranzaksyon ti esey rod sours sa larzan prezante par Msye Valabhji, me i ti swazir pour pa donn zot larepons apropriye. I ti plito servi sa madanm par donn li en loan pour aste sa bann par lo son non. En lot devlopman ki avoka Komisyon in met devan lakour bomaten, i ki zot pe rode akoz ki larzan likid ki Intelvision in anmase avek bann kliyan ant le 16 Desanm lannen pase e le 6 mwan pase pa'n antre dan kont, dapre dokiman ki zot in gannyen avek Nouvobanq. Komisyon pa ankor kapab determinen ziska prezan ki kantite larzan ki pa'n antre, me dapre bann sif lepase, i kapab anviron 4 milyon roupi oubyen ekivalan 300 000 dolar. Msye Humphrey krwar ki sa larzan ki pa'n met dan labank i kapab ganny servi pour distribye avek bann temwen potansyel, ouswa asiste zot pour kit pei pour zot pa donn lenformasyon. I ti osi dir ki akoz sa sispe i annan pouvwar legal lo plizyer lakonpannyen ki pour Msye Valabhji, enkli Intelvision, i kapab enterfer avek temwen oubyen anpes lazistis fer son travay. Touzour dapre afidavit, sa madanm 41 an ti kontakte en lot sispe swivan diskisyon avek Msye Valabhji. E sa enn sispe ki ti ganny kontakte, i dir ki'n ganny menase e ganny konseye pour kit pei pour son prop sekirite. Dan son largiman, avoka sa madanm, Joël Camille, ti dir ki sa ki Komisyon pe prezante i zis bann alegasyon e napa levidans konkret pour ariv a sa bann konklizyon. E si ACCS i anvi kontinyen ankete e kestyonn son kliyan, sa i kapab ganny fer anba serten kondisyon letan i ganny large lo kosyon. An plis, sa madanm in fer en loperasyon tou dernyerman. E se la ki Msye Humphrey ti bezwen vin devan lakour e temwanye akoz ki annan levidans ki Komisyon i annan, me ki pa'n prezante an kour. Dan son desizyon, Sef Ziz Govinden ti dir i vwar Msye Humphrey konman en temwen kredib letan in donn son levidans devan lakour. I azoute ki i annan risk potansyel pour larg sa sispe lo kosyon e ki son aksyon lepase i montre ki i kapab potansyelman enterfer avek temwen e sispe. E osi, si i ganny large lo kosyon, i kapab afekte rezilta sa ka, pa akoz natir son larises, me akoz son lyen legal e finansyel avek Mukesh Valabhji e son bann lakonpannyen. Alor, in gard li an detansyon ziska le 21 sa mwan e demann landrwa kot i pe ganny deteni pour et konsyan son kondisyon medikal. Osi an kour ozordi, sa ka Met kot Emmanuelle Badibanga, en madanm Franse, ti ganny trouve mor dan son lasanm lotel lo zil Sainte Anne lannen pase, in kontinyen. Prosekisyon dirize par Hemant Kumar, sorti kot biro Attorney Zeneral, in anmenn en lamannman dan sarz kont akize dan sa ka, Franse Thomas De Baptiste, apre en demann par avoka ladefans Basil Hoareau. Sarz i aprezan lir mert par trangle an servan en scarf. Lazournen ti kontinyen avek menm temwen ki ti la Vandredi, kot in donn plis detay lo sa 251 portre ki ti tire lo senn sa lensidan. Depi le 1 Fevriye, in annan en nouvo lalwa ki kouver bann akt ilegal ouswa kriminel ki arive dan lanvironnman elektronik. Cybercrimes Act 2021, en nouvo lalwa ki pli azour avek evolisyon ki'n annan okour bann lannen dan sa domenn. In annan lofans ki'n ganny azoute e pli byen defini, e pinisyon ki atase avek sa bann lofans ki pli sever ki avan. Sa pou dekouraz dimoun pou inisye ouswa partisip dan sa bann aksyon. Cybercrimes Act 2021, ki'n vin an fors depi le 1 Fevriye, i ranplas Computer Misuse Act ki date depi tar bann lannen 1990. Sa enn versyon li i pli azour avek larealite ozordi, sirtou an term teknolozi e definisyon. I annan en kantite bann evolisyon dan sa area. E as a result, i annan serten gaps ki nou'n trouve. E ofir ditan, Attorney General's Office ek nou, an kolaborasyon avek zot, nou'n sey patch up as best as we can. Selman, ler ou gete, in ariv en pwen ki ou bezwen refer sa lalwa pour adres sa bann gaps e donn pli bon klarifikasyon osi tou dan serten area. La mon bezwen dir, mannyer nou'n defini computer system, i vreman wide. Sa term computer system i pa vedir the classical desktop, laptop. Mannyer in ganny defini, i pou menm kouver bann devices parey mobile, et cetera, networks tou. Menm parey ler nou dir computer data, ler ou lir sa, i pa vedir zis the data, raw data, me i vedir osi tou bann lozisyel, bann software, bann lezot keksoz ki content dan bann sistenm computer. An premyerman, sa lalwa i idantifye bann lofans, sa i bann akt ilegal ouswa kriminel ki arive dan en lanvironnman elektronik. I annan serten lofans ki ti deza dan sa lalwa avan, ki la in ganny amelyor lo la, parey akse avek sistenm computer san lotorizasyon. Par kont, i annan serten nouvo ki'n ganny azoute lo lalis bann lofans. Bann areas nouvo, i annan interference avek computer data, i annan bann interference osi avek bann operasyon computer system, akoz en sistenm i kapab, wi, ou kapab ganny access dan en fason inotorize, ou kapab sanz son data, selman ou osi tou kapab atak son bann lezot keksoz ki permet li marse, par egzanp, son sistenm elektrisite endirek. So, sa osi tou i ganny kouver ki avan pa ti ganny kouver. I annan bann keksoz, par egzanp, computer forgery, computer related fraud, electronic fraud, unlawful possession of illegal devices, sa en keksoz ki nouvo, selman ki nou'n trouve dan bann model laws. Par egzanp, dizon, en dimoun i vini avek bann lekipman pour annan access avek ATMs. Sa i dan sa ka, avan ti napa, sa dan nouvo i annan, si ou napa bon rezon, zistifikasyon pour annan sa bann lekipman, sa i constitute en offence as well. E cyber extortion, cyber harassment, cyber stalking. En lot keksoz ki sa lalwa i targete i prodiksyon, piblikasyon, posesyon e distribisyon bann konteni pornografik dan en lanvironnman elektronik, sirtou kot i konsern zanfan. Msye Choppy i dir ki sa bann lofans ki'n ganny site dan sa lalwa i pa nouvo pour Sesel, i annan plizyer sa bann ka ki'n deza arive, parey in annan dimoun ki'n deza ganny arete avek lekipman pour annan akse avek ATM e osi prodiksyon e sirkilasyon konteni pornografik. I azoute ki osi annan son konponan lanket e prosedir. An gro, sa lalwa i donn bann lazans ki aplik lalwa plis baz legal pour fer lanket e posibleman prosekit serten keksoz. A mon avi, ou pou bezwen marye sa avek plis capability enforcement. Sa ki mon pou dir, se par egzanp, investigation. Ou pou bezwen annan ou unit dan law enforcement ki spesyalize dan sa area, ki pou kapab fer sa bann lenvestigasyon. E zot bezwen annan osi tou son zouti, son bann zouti software ki vin avek, son bann zouti teknolozik, si ou le, ki vin avek, ki permet zot fer sa. Akoz enn bann challenge dan cyberspace, dan okenn bann sistenm elektronik, se pour idantifye lekel sa dimoun ki deryer. I annan bann teknolozi, bann keksoz, selman ou bezwen annan ou bann spesyalis ki train spesifikman dan sa area. Msye Choppy i dir ki avek vizyon gouvernman pour annan en lekonomi nimerik a lavenir, depandans lo sa bann sistenm elektronik pou ogmante. Alor, ansanm avek sa lalwa ki pli modern, bann penalti anba sa lalwa in osi vin pli sever an zeneral, kot depan lo kalite e gravite lofans, en dimoun ki ganny trouve koupab i kapab ganny demande pour pey en lanmann 125 000 roupi ziska 250 000 roupi e osi kapab servi en santans komansman 5 an ziska 20 an prizon. Nou aprezan vwar dernyen bilan COVID-19 dan pei. Lenformasyon sorti kot Minister Lasante i dir ki lakantite nouvo ka COVID-19 ki'n rekorde i kontinyen desann. La i pe rekord an mwayenn 129 ka par zour. Aktyelman, i annan an tou 1226 ka COVID dan pei, dapre sif Minister Lasante. Lamazorite i lo Mahé, 980 ka, 188 i Praslin, lo La Digue i annan 40 e 18 lo lezot zil. Depi dernyen mizazour Zedi pase, i annan trwa ka lanmor lye avek COVID-19, ki fer an tou 157 lanmor lye avek COVID depi ki premye ka ti ganny rekorde isi an Mars 2020. Ziska la, Minister Lasante in anrezistre 38 120 ka COVID, ladan 36 737 in geri. Minister Lasante pe kontinyen ankouraz dimoun an zeneral pour pran bann mezir saniter e obzerv bann protokol lasante ki an plas pour kontinyen gard nivo lenfeksyon ba. I pe osi ankouraz dimoun ki kalifye pour al pran vaksen kont COVID-19. Ombudsman Nicole Tirant-Gérardy in prezant Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, en kopi son rapor anyel pour 2021. Tenm sa rapor i en lenstitisyon a risk. Se dan kad son devwar konstitisyonnel anba lartik 143(6) ki Ombudsman i bezwen prezant en rapor anyel avek Lasanble Nasyonal toulezan avan le 31 Zanvye. Pandan sa rankont bomaten, Madanm Tirant-Gérardy in soulinyen nesesite pour son biro annan plis dyalog avek Lasanble Nasyonal pour ki son rol i ganny pli byen valorize e ki popilasyon i konn pli byen rol sa lenstitisyon. Speaker Roger Mancienne, lo son kote, in remersye Madanm Tirant-Gérardy pour son travay e in soulinyen nesesite pour plis dyalog ant le de lenstitisyon pour ki zot rol i pli byen ganny valorize. Reprezantan spesyal Rwayonm Denmark, Kristian Jensen, in resaman rann en vizit kourtwazi Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer, Anbasader Viviane Foktav, kot Mezon Keo de Quincy. Msye Jensen in enform Anbasader Foktav ki Denmark pe rod en plas non permanan kot Konsey Sekirite Nasyon Ini e pour osi ki son gouvernman i kapab partisip lo sa konsey fas a bann defi mondyal ki Denmark e lezot pei pe fer fas avek, e i pe rod sa syez pour peryod 2025 a 2026. Anbasader Foktav, lo son kote, in koz lo sa bon relasyon, korperasyon ki egziste ant Denmark avek Sesel, sirtou dan domenn sekirite maritim. Anbasader Foktav in demann Denmark konman en pei Linyon Eropeen pour sansibiliz lemonn lo vilnerabilite bann pti leta zil an devlopman parey Sesel e pour solider avek nou. E nou aprezan anmenn zot sa interview ki zournalis in fer avek Prezidan, kot Prezidan in reponn kestyon lo bann size ki pe preokip pei, parmi i alegasyon labi drwa imen e lenterferans gouvernman dan bann lenstitisyon demokratik dan pei. En pei, son gouvernman, i annan trwa brans: legzekitiv, zidisyer avek lezislativ. Sa trwa brans la, zot endepandan, me selman zot travay ansanm. Mon a donn ou en senp legzanp. En lalwa. Legzekitiv i kapab prezant en lalwa avek lezislativ, Lasanble. Lasanble i pas sa lalwa e zidisyer i kapab rezet sa lalwa. Deklar ki pou dir sa lalwa i pa konstitisyonnel. Oubyen lezot keksoz. So, sa trwa, malgre ki zot endepandan, zot travay ansanm. Prezan, letan i annan louvertir lakour, se louvertir en brans gouvernman. Gouvernman i pa zis legzekitiv li. Gouvernman i sa trwa. So, i annan louvertir ofisyel en brans. E mwan, mon montre respe pour louvertir sa brans dan gouvernman. E, byensir, i annan dyalog. E i bezwen annan dyalog toultan. E la mon a vin lo kestyon zidisyer. Par egzanp, se mwan ki apwent bann ziz atraver rekomandasyon CAA. Eski aprezan ou pou dir akoz mwan ki apwente e sa ziz i vin fer sermantasyon devan mwan konman sef deta, mon pe enterfer? Non. Se sa lafason ki i ete. Se mwan ki donn dat anba Konstitisyon kan Lasanble pou konmanse o konmansman sak lannen. Eski akoz sa mon pe enterfer dan travay Lasanble, mon ki pe dir Lasanble ki pou fer? Non. Se nou Konstitisyon li menm ki respekte lendepandans, me anmenmtan ki dir avek sa trwa brans, zot bezwen travay ansanm. Fodre pa ki nou melanz konsiltasyon avek enterferans. Me selman mon konpran akoz i annan sa konfizyon. Se parski dan lepase, se Prezidan ki ti donn lord avek bann ziz ki zot pou fer. Ozordi, Davis, sa pa egziste. E dan tou sa bann envestigasyon, dan tou sa bann keksoz ki pe pase la, mon war kot dimoun i, pou dir, mon, Davis, si mon ti pou fer sa, ben mon ti pou letan pour mon fer mon lezot travay. Zidisyer pe fer son travay e mwan mon respekte zot lendepandans pour zot azir byen. E mwan, antan ki Sef Deta, mon annan sa responsabilite osi, si pep Seselwa pe fer serten konplent, pour mwan adres serten size ki konsern sa de lezot brans. Parski konman Sef Deta, si antikoripsyon i bezwen serten sipor bidzeter, oubyen zot vin, zot raport avek Sef Deta, SBC raport ek Sef Deta, zot board, tou sa bann board, tou sa bann lorganizasyon, zot raport avek Sef Deta pour donn lenformasyon e truth. Be peryodikman, zot bezwen prezant en rapor avek mwan, dan mon kapasite konman Sef Deta, me non pa pour enterfer dan zot loperasyon. Msye Prezidan, sa ve dir, sa kes 50 milyon pa pe ganny zize State House parey pe ganny dir? Non, kes 50 milyon pe ganny zize par zidisyer. E se zidisyer ki pou fer son travay, e an plis ki sa, tou bann dimoun, zot ava annan zot reprezantasyon. E se laba anba, Palais de Justice, ki kes i ganny zize, ki kes i ganny prezante, e se pa Wavel Ramkalawan konman Prezidan ki pe asize, mon krwar se Sef Ziz Ronnie Govinden ki pe ziz sa kes. Msye Prezidan, letan ou pe vwayaze dan bann diferan pei, ou'n zwenn bann sef deta, eski i annan okenn komanter petet ki'n ganny sorti la pour dir ki demokrasi Sesel pe ganny abize? Akoz i annan serten komanter ki pe dir ki komite enternasyonal en pti pe trakase avek ki pe arive Sesel. Eski i vre? Sesel i en legzanp demokrasi. Sesel i en legzanp respe drwa imen. Sesel i en legzanp respe drwa laliberte lekspresyon, me osi Sesel i en legzanp lo ki mannyer i pe konbat koripsyon. Lo tou sa bann pwen, Sesel i skor pli o ki mazorite pei Lafrik, la dan sa some ki nou'n ale. Nou dan top three lo tou sa bann nivo. Me anmenmtan, mon ti ava kontan bann konplent. I mean, mon ti resevwar en let de trwa, kekfwa en mwan pase, mon ti'n ganny kopi en let ki ti'n ganny ekri avek Komisyon Drwa Imen Nasyon Zini. Be mon ti ava kontan, lefe ki mon'n ganny kopye son let, mon ti ava kontan ganny kopye son larepons. E mon krwar ki lepep Seselwa ti ava osi kontan konnen ki konteni. Akoz let orizinal ti ganny partaze, SBC ti kouver, Telesesel ti kouver, Nasyon ti kouver, be larepons nou pa pou gannyen. Ti ava bon fouye. Nou'n ganny dir ki sa dyalog prezan in vin enn konfidansyel e prive. Be letan ti ekri, pa ti konfidansyel ek prive? Larepons ki konfidansyel ek prive, mon trouv i drol. Kontrer, letan ou'n ganny, ou'n ekri en let tou dimoun, ou ganny en larepons. I devret vin devan pour dir, be la i la, lemonn i rekonnet ki pour dir i annan sa, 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 tel problenm, ensidswit, e ki, I mean, Komisyon Drwa Imen, si i ti ava enterese pour li osi tou ganny en kopi pour ed li dan son travay. Gouvernman ti ava kontan ganny en kopi pour ed nou dan nou travay, pour ki si i annan mankman dan serten landrwa, nou ti ava kapab kouver. Menm parey avek letan i annan bann problenm kaso. Ozordi, parey ou pe war ki anba santral, nou'n dir, i pa pou ganny servi konman en sant detansyon. Komisyoner Lapolis in pran son desizyon, baze lo sa bann konplent, e nou pe fer sa. E la, mon ava kapab anonse ki pou dir nou pe travay, nou'n deza pe travay lo en plan pour nou fer en nouvo remand center. E la mon pe dir plan, pa en plan aprouve. OK, nou pe fer en plan pour ki nou ava fer en pti bout konblaz obor Palais de Justice, kot la nou ava fer en remand center, akoz remand i annan pour fer avek lakour. So that i pa ava bezwen bann zafer transportasyon, ensidswit, e nou ava fer li lo en nivo enternasyonal, bon, e sa, Davis, i ava premye kaso ki ava ganny konstri anba nouvo ladministrasyon. Resaman, i annan en zafer ki'n pase la, kot i dir plan aprouve, pa'n aprouve, lot pa konnen, isi pa konnen, e bann dimoun pe dir ki ou gouvernman pa serye. Byen koze, parey nou dir, fer byen konpran. Nou annan en problenm trafik. La, letan nou pou desann, nou tou nou pou pri dan trafik. Alor, en gouvernman, son responsabilite, se pour regarde ki mannyer i pou ede rezoud sa problenm trafik. Minister Transpor in regarde e zot in prezant en plan avek Planning. Me ki zot in fer, an mezir ki sa plan i laba kot Planning, zot in klersi. Klersi, ou ganny drwa klersi. Napa okenn konstriksyon ki'n ganny fer. Zot in klersi plis sa bout morso later ant ronpwen Eden Island ziska pon, pour zot kapab regarde ki mannyer pour pli byen fer sa travay. Letan zot in klersi sa landrwa, transpor li menm li in dekouver move planifikasyon ki'n arive oparavan. Akoz move planifikasyon? Se parski en tiyo ki anmenn Jet A1 fuel sorti anvil pour vin la lo airport, olye ganny fer lo bor semen, lwen avek keksoz, konmsi pour kit sa lespas, in ganny fer preski dan milye semen. Napa okenn problenm lanmen gos pa konnen ki lanmen drwat. Me byensir, i pou annan bann deba. Parski sak minister pe regard son, pe regarde ki mannyer li pou fer son keksoz marse, e se la apre kot nou koze, e apre nou bouz devan. E sa semen pou ganny fer an swivan tou bann prosedir normal. En lot deba ki pe ganny anmennen la, se SEYPEC tanker. Lavat tanker. Ki ou pozisyon, Msye Prezidan? I annan en lenvestigasyon ki pe ganny fer. Se pa mwan ki pe fer lenvestigasyon. Se pa State House ki pe fer lenvestigasyon. Se PEMC ki pe fer lenvestigasyon. Les PEMC fer son lenvestigasyon. Apre sa, i ava fer li piblik. E mon napa okenn lentere personnel ladan pour dir se pa mon annan en rankin kont. I mean, les sa bann lorganizasyon fer zot travay, me selman la ankor enn fwa, war, fodre ki nou kapab a tou moman donn lenformasyon ki accurate. Lendi pase, well, semenn pase, mon'n swiv en progranm Lopinyon kot lenformasyon ki'n ganny donnen ladan i fo, e sa mon bezwen kondannen. Letan board SEYPEC i apwent Madanm Sarah Romain konman acting CEO, e apre sa, dan sa progranm, i ganny dir ki se Minis Finans ki'n apwente. Sa i fo. E nou pa kapab donn sa bann fo lenformasyon. E sa mon pou dir avek medya. Parey toultan mon dir zot, mon pa kont medya mwan. Me selman mon dir ek medya, fodre zot donn bon lenformasyon. Msye Prezidan, vaksen, COVID, bann dimoun pe dir koumsa ki nou, lamazorite dimoun in fini pran vaksen, nou ti a kontan tir sa mask, nou ti a kontan al en pti kou katyolo, i annan dimoun dir lontan zot pa danse, Msye Prezidan. Konmsi en tan bon danse. Mon dakor, menm si mwan mon pa pou al katyolo oubyen barrel, mon krwar ki pou dir nou tou nou anvi retournen lavi normal. Mwan osi tou letan mon met sa mask i fatig mwan. Sak lokazyon ki mon gannyen, mon tir sa mask, me selman mon kontinyen protez mon lekor. Ankor enn fwa mon kontan ki pou dir bann sif pe desann. Yer letan mon'n regard bann bann sif i 131, e lakantite ka aktiv i pa anba 2000, so nou ape desann. Annou kontinyen fer li desann. Annou kontinyen pran nou prekosyon, nou ava anmenn li lo en nivo kot nou ava kapab tir nou mask, nou ava kapab al danse, nou ava kapab dan laboutik ziska ler ki merite, nou ava kapab al regard en sport, nou ava kapab retourn normal. Se sa ki mwan mon anvi. La nou'n ariv komansman Fevriye, nou pou regard sa bann trend e Platinum i ava zwenn byento e baze lo la, nou ava kapab pran en desizyon. Me bi se pour nou sorti ladan e pour nou retourn dan en lavi normal. I annan bokou dimoun pe eksprim konsern konsernan bann zarm ki annan deor, e nou'n tande ti pou annan, sipoze annan alegasyon ti pou annan en latak lo ou lavi. Msye Prezidan, ki ou annan pour dir la? Sa zafer zarm, ankor enn fwa, i en lenvestigasyon ki lapolis pe fer. Alors, mon les zot kontinyen avek zot lenvestigasyon, parski la i annan sa bout koripsyon ki, atraver ki zot in war sa bann zarm, enn i ACCS ki ape fer lenvestigasyon, lot i lapolis. Lapolis i bezwen fer zot travay. Zot in demann State House serten lenformasyon, par egzanp, pour donnen lekel bann dimoun ki ti prezidan zot peryod letan, si i annan okenn depans ki'n ganny fer par State House pour aste okenn zarm, ensidswit, e tou sa bann lenformasyon State House lo kote ladministrasyon in donn lapolis. Pour mwan, i malere. Sa i mon sel komanter lo la. I malere ki pour dir, komansman lannen pase, mon ti aktyelman ofer en peryod amnesti. E mon ti dir tou dimoun ki annan zarm, tou dimoun ki annan zarm, silvouple, vin devan, rann sa bann zarm e pou napa okenn kes kont zot. Parski mon ti anvi pei i bouz devan. Pour mwan, i malere letan mon dekouver ki pour dir i ti annan sa kantite zarm. Letan mon tann bann sif, mon soke mwan osi. Sa kantite zarm e ki la ozordi, lapolis pe kontinyen rode sa bann zarm. I annan ki manke, ensidswit. So mon soke. E sa dan li menm, dimoun i kapab enterpret li dan zot fason, zot lib, me nou, konman en gouvernman, nou bezwen fer sir ki sekirite pei i pas an premye e ki napa okenn dimoun ki ganny touye avek sa bann zarm. Nou Leta pa dan okenn menas. E donk, nou lo nou kote, mwan konman sa dimoun ki responsab pei, mon bezwen asire ki pour dir sekirite pei ek son bann sitwayen a tou moman i ganny pran o serye. E petet la mon ti ava profite ankor enn fwa pour dir ek bann dimoun ki konnen kot i annan zarm, ensidswit, silvouple, annou ranmas tou sa bann zarm dan pei e nou ava kapab move on avek nou lavi. Sesel pa bezwen zarm, Sesel pa bezwen vyolans, Sesel i bezwen lape, larmoni e kot son pep i travay pour lepanouisman sak zanfan Seselwa. Se sa ki mon rode e mon envit Seselwa pour zwenn mwan dan sa demars, dan sa misyon. E nou ava fer nou tou nou ava viv bokou pli byen. E sa interview kot Prezidan in reponn kestyon zournalis lo bann size ki pe preokip pei, ki nou termin bilten. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv bilten.